Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà taq nø shànshér vsvng rìò mvshǿl taqkèní Saint Stanislaus ò mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í daqe. Shànshér vsvng pè Saint Stanislaus nø AD 1030 nǿng Poland móngdàn Szczebano wamà taq gv̀l yà ngà nø Krakow wamàò svrado tiq pè í yà ngì. Saint Stanislaus nø angpèní angmè shì bǿì mèpvng ang taq vl we bø̀ gv̀msùng rì shvngbe svng dvshà vsvng rì dvpvt dvbā ngò nø vwá làò dá ngí gvray paqzí cv̄nshì bǿì. Gvray paqzí dv́ng bǿà mèpvng Monsignor Lambert ò wv̄l taq shvrúngshú jàò vyā kv́mshì yà ngì. 1072 nǿng taq nø Monsignor vyā kv́mshì lún bǿà nø ang vl we gùlwang vdòng shvngø̀mré rì dvpvt pvlàcè dang taq gvzà dvzaq dvkv́ngshì nø dvshá mvré vsvng rì kaq gø mvkoq ngòe. Mèmàrì nvng dvshà vsvng rì kaq ang taq vl we vlurì vwá làò nø dvkù mò we tiq pè gø íe. Wervtø̀ Poland móngdàn uqmò we koqkv́m pè Boleslaus vní pè wa pèí vsvng chø̀mmè tiq gǿ svng dvchaq mò nø vléshì bǿì. Wekvt Saint Stanislaus í koqkv́m pè svng yadø í we gvray mvshóngshì we bv̀nlì vléshì we taq shv̀mná mvgv̀r weí pòngshø̀nggv̀n dvjá bǿà. Wedø í we lòng taq koqkv́m pè Boleslaus nø gvzà shvraqshìlv́m vhǿ mò nø shv̀mná rí weí Saint Stanislaus svng AD 1097 nǿng taq wamà vtv́ng laq mø vl we Saint Michael noqngø̀m chø̀m taq noqngø̀m we rvtø̀ shvnvt ní waq mò nø shvt yà ngà. Saint Stanislaus ang cúnshì we lvpat taq lv́ng yà ngà we gvray nvng cing we dvrèrì svng Poland móngdàn Krakow wamà taq dèni høqshaq gà lò we svng sha lúnshìe. Shvngbe svng oqà.